Mayap a abak pu kekayu ngan. Abe-abe tamu pung magrosaryo. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mete at mikutkut, tine pa karing mete, anyang katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karing magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Pagnilayan tala pu ngeni ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing maipapastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos king ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryos king ligaya, ing pangakorona banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan, yang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, yang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, yang bat na kang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampon ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralan keng mamatatangis, ngeni king karnal ning wa. Nga manawari o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung makalulu. Ampon nung mapupus ning pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o makalulu, o O Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, O Santa Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, e pakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauna ning kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sabla. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento na Guagua, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kekatamu ya naman pung iyabe karing kekatamung panalangin ing kaladua na ning kaparokya tamung i Flora Singyan, a kasalukuyan makaburul king Block 24, Lot 11, Barangay Santa Barbara, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Pina Mercado, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Eduardo and Frida Gomez, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Luz Angeles, Remigio Soto, Jen Nicdao, Nica Palma, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Sako Daring Gomez family, Javier and Lorenzo, Amelia Cunanan, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king kapasalamatan king third anniversary na ning Missionary of Santo Niño de Cebu. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Romalind and Rachel Gomez, Casey Luna, Cristeta Layog Taran, Jing and Percy Labung, Rene Anita and Ann Crisanti Palo, Lea Nakpil, Margie Reyes, Almira Cunanan, Annalisa Cunanan, Albert Cunanan, Sally Cortez, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan para king kebaitan nang Angelica Laksamana, para king complete healing nang Jillian Bethany Dimabuyo, para king safe travel nang Nicole and Laksamana, para king quick recovery nang Joel Jesus Bunke at Rafaelita Feliciano. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary da ri Ponciano at Gertrudes. Para king kaladua da di Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Junior, Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Virginia, Richard, Lydia, Rafael, Ronald, Asuncion, Darwin, Fortunata, Mary Ann, Redentor, Milagros, Fredesbindo, Diosdado, Rosario, Noel, Rogelio, Lucrecia, Charles, Antonio, Lourdes, Maria, Apolonia, Rafaela, Efren Senior, Anelia, Elina, Teresita, Nicolasa, Lita, Javier, at ding sablang kaladua king purgatorio. Atyu tana pu ngeni king kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun. Makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Magsaya ka, o balayan, a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Salubungan ya't dalitanan, o meto sikluban. Purian ya't pasalamatan ing Ginu a atyu pusal tamu. Itamung kelilwa na, dalitanan taya ngan, uling lugud papakit na, e makanyan-kanyan, ding arpa at ding lira, isadya na la ngan, ketang dane masala, karin ya salubungan. Magsaya ka, o balayan, a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Salubungan ya't dalitanan, o meto sikluban. Purian ya't pasalamatan ing Ginu a atyu Malubungan yata ni tanan, o meto sikluban. Purian ya't pasalamatan, ing Ginu atyu busan tamu. Purian ya't pasalamatan, ing Ginu atyu busan tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makatput tamu dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaniting kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun. Batangan pung maging karapat-dapat numabang karing grasya at bendisyun na niting misa, sisyan tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Espiritu. Manalangin tamu. Ipagkalub mu kekami, O Dios a Ginu mi, ing parangalan da ka king kabilugan ming kaisipan, at luguran ing balang metung king katutuan ding pusu mi. Kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises, migsalita ya karing tau, ngana, Ing Ginung kekayung Dios, palto yang propetang kalupa ku. Manibat ya mismu kekayu, ya ing pakiramdaman yu. Inyang makatipun kayu karin king bunduk ning Horeb, pekisabi yu king e yu na sana damdaman magsalitang pasibayu ing Ginung kekayung Dios, a akit pa o akit pa ing milalablab nang api, uling tatakut kayung mate. Inya ngana kanaku ning Ginu, Ustu ing sinabi ra, mitalakad kung propetang kalupa mu a manibatan mismu karing kalahi ra. Ibili ko karing labi na ring amanu ku, at ipayabut na karing tau itang sablang iyutus ku. Magsalita ya king lagyu ku, at parusan ke ing ninumang e makaramdam keya. Dapot mate ya ing ninumang propetang e ku inutusan magsalita king lagyu ku, o ing magsalita king lagyu da ring aliwang tutunggen dang Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Meko keni, magkanta tamu king Ginu, purian taya ing Dios a magsalita kekatamu. Lumapit tamu keya kambe ning kapasalamatan, masaya tamung midalit kapurian. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Meko keni, duku tamu at samban taya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a keyang pegmasabalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian, e ko sa magmasyas a pusu, e yu sa pakiapusan ing gewa ra ring pipumpunan yu karin Meriba. Inyang atilu king disyerto king Masa, karin inamunan da ku't pinyubukan, lipat ning karela nang tengalan, ing depatan kung mayap para karela ngan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Buri ku ing ala na kayu sanang problema. Ing e talasawa, maging malingap ya king obra na ning Ginu. Uling pagnasan na ing pamatula ne ing Ginu. Dapot, ing talasawang lalaki, maging malingap ya karing bage keti king yatu. Uling pagnasan neng pamatulan ing keyang asawa. Inya, e na balu ing arapan na. Ing babaing e talasawa o birhen, bukud nang papansinan ing obra na ning Ginu, uling buri na ing mitugulaling ya king Dios ing katawan na at espiritu. Dapot papansinan na la ning talasawang babai ring bage keti king yatu, uling buri neng pamatulan ing keyang asawa. Sasabian ku iti king ikakayap yu. E ku pagnasan ing sabatan ku ing matulid yu. Nune, pagnasan ku ing daptan yu sanang ustu at karampatan, at ibie yung lubus ing kekayung sarili king kasuyuan king Ginu a alang pasubali. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing balen a makalukmuk king karanduman, manakit yang maragul a sala. Karing atyu king lilung ning kamatayan, ing metung a sulu, sunlag ya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus at ding keyang alagad minta la Capernaum, at kabukasan aldo ning Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga, at tinuru ya karin. Pigmulalan de ring tau uling king pamanuru na karela. Tinuru yang mitmung kayupayan. E ra kalupa ding eskriba. Kabud-abud linub ya king sinagoga ing metung a lalaking alipinan ning marok a espiritu. Kukulisak ya, ngana, "Nanung pakialam mu kekami, Jesus ning Nazaret? Minta ka keti ba mu keng lipulan? Balu ku nung ninu ika. Ika ing banal a menibatan king Dios." Dapot sebian na neng Jesus ing marok a espiritu, ngana, "Tahimik ka. Lual ka keya." Pepagalgalan ne ning marok a espiritu ing tau, at kukulisak yang linual keya. Mengapamulala la ring sabla, inya ngarang mipapangutang, "Nanu iti? Ngeni ta pa dimdam yan? Agyu na lang utusan pati na ring marawak a espiritu at mamintu na la man keya." At mabilis mikalat king mabilug a Galilea ing balita tungkul kang Jesus. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a morning pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Kayordin ku pu anting metung a pari, midistinu ku keni king kekami, king Angeles, na pung Holy Rosary, ausan dang pisamban maragul ngara. At young priest pu, siyempre, kapamantambing parish priest. Dating ku pung parish priest at yaku pu ing kayang assistant. At bilang assistant, siyempre, rugu, atsu ka karin, bang ta bala mag-training ka pa mu, uling maybayu kang pari. Ini pung kayabe ku, ya pin i Reverend Monsignor Francisco Lansang, mete pa mu pu last year. Ya pu ing dating vicario general na ning mabilug a arkidiosesis, deng aliwa siguru kekayu, balu re, ne pu. Misan, atin yang schedule, golden wedding anniversary. Oneng merok ya pakiramdam, ya mung melagnat ya, tsaka ya pu mangalambut. Nya nganang bisa ku man ngana, e ku talagang agyu. Deni pung i golden wedding na prominente lang familia karin king Angeles, a medyu sabi na distant relative na la kanu. Maya na, ika nang munta karin. Nya malagwat salita, uling assistant ku, yaku pu ing manakap kaya. Kabang palub ku, uling ala ku pu sakristan, anak-anak ku pang pari, yaku mamitbit keng gamit misa, yaku naman mamitbit keng sutana ku, ampo keng kanakung stola, kayakit da kaku ngara, "O, ya na ing sakristan ning pare," ngana. "To," ngana, "kabit mu na karin," ngana, "samasnan mu na ing e gana-ganang gamit," ngana. Ngaku, e ku pu ba ibuga sabi, ne pu, wala na kayabang kasi, nya ngaku, "Panupaya yu pu, e miras ya mu, e pu makapagmisa." "O ning magmisa," ngana. "Yaku pu." At kaybat pu, "Ay, pari ko pu," ngana, malagwat salita pu, meyari, ing e gana-gana. Anggana nyang kaybat na ning kasal, kaybat na pu ning renewal of vows, balu yu ne ing tutuki kanta, ing favorite na ning paring mataba. Mangan ta na, ngana. O neng kabang mamangan, ala ke pung balung pisabian, uling e ku no man kilala, e ra na ku man pu kilala. Metung ya ing point of reference mi, ya pung paks. Nya pin pu yang pisabi mi, ne pu. Alu mu mu, ngana, marayu mi yang kamag-anak ya mung pareho keng Lansang, ngana. Pero ing tutu na nini, ngana, ya talagang buri ming magmisa kekami uling aliwa ya mung, ngana. Magsalita ya pa mu, ne, dagul a boses, ngana. At potang manaral ya, makuyad, pero malaman, ngana. At aliwa-aliwa la pa pu sabian, nganang miras kami, maganaka ya, tutu naman. Mayap ya, ngara. Tutu naman talaga, ngaku, apatutuanan ku king pamakiabe ku kaya. Angga ketang miras kami keng kabanalan nang amung, ne pu. Yang pisabian mi. Bandang tauli, mipalawe ya ing matwa lalaki, ngana kaku. "Tay ka mung, pila na kang banuang pari?" ngana. "Ing tutu na pu," ngaku, "ala ku pa man pung pabanua," ngaku, ka-ordain ku ne pu, 26 years old. Kaya ngana sinabi kaku, "Ah," ngana, "dakal ka pa biaskanan," ngana kanaku. "Dakal ka pa biaskanan." Aminadu ku pu kanita, uling magumpisa ka pa mu. Comparing you to a veteran priest, ne pu, e mu beteranung pari nune talagang mayap, maganaka at banal a pari, a pialimbawanan, a modelu. Bakit? Kasi pin pu akit mu ing kabanalan kaya. Makananu mung akit iti? Ing amanu na kasi, ampo itang kayang kayupayan, halus metung mu. Kanita me akit ing kayapan at kabanalan na ning metung a tau. Kaluguran kung kapatad, o ining ikit tamu ngeni king ebanghelyu, anyang turu ya ing Ginu tang Jesucristo. King pamanuru na, memang halangan. Bakit? Mitinuru ya kanung mitmung kayupayan, a e na kalupa ding karing eskriba, ngana. At anyang kaybat nang tinuru, dintang ya ing lalaking alipinan na ning marok a espiritu. At kaybat pepakayap ne. Take note, e nya mu inulu, pepakayap ne, ne pu. Nanu ing buri nang sabian niti? Na ing Ginung Jesus, king pamanuru na, ampo itang pamagpakayap na king masakit, mipatibayan lalu ing keyang mensahe kekatamu ning mayap a balita. Anti ya mu wari kanini yan e. Lalakad ku pu ngeni. Aganaka ku nyang anak-anak ku, uling ala karung pera kanta, "Adidas, Adidas," ngara, "Ay, matibe la reni," ngana, "Agyang paibanua-banua," ngana, "malyari meng gamitan." Sinali ku pu, kamuran da. Minuran. Linakad ku reng Adidas, kauli ku, abitas ya. E ne pu Adidas, ne pu, Abitas ne. O, ita ing buri ku sabian. Pero nung original ya ita, ung yang payapulu kang banua, malyari ya, ne pu. Makanyan mu naman, misan, buy one, take one, ngana, ikit ke pu keng metung a department store, stand fan, ngana, bentilador. Ay, kasanting da, ngaku, malyari no reni, seli ku la bayu kumpare, atsu ku pu Porac kanita. Pero, misan, mituag ing electric fan a yan. Meging apat ya. O, e mu buri, ngana, apat ka bentilador, pero apat ya pin sana, e ne man mamandar, uling misalbag ya ing bentilador. Pero ating bentilador a ning kai, adwa neng pulung banua, gagana ya pa murin. Bakit? Masanting ya kalidad. Masanting ing quality na, it speaks for the brand, ngana pin. Makanyan ya mu wari ing Ginung Jesus, ne pu. Akit me itang kayang amanu, akit me itang kayang pamagpakayap, karin na pu pepatibe ing keyang mensahe. King pamanuru ning Ginu, e ginamit chalk ampong blackboard, e no ata usu ngeni reng chalk, ne pu. E ginamit dakal a salita, kaybat nang menaral, kaybat na pung tinuru karela, dintang ya ing lalaking alipinan ning marok a espiritu. That was his opportunity para ya pakit na na ing kayang turu, yapin ing kayarian na ning Dios. At nanu ita? King pamanuru na, pane nang sasabian ning dangalan ning tau. Matas ya dengalan ing tau, ngana. King pamanuru na, sasabian na ing tau malaya ya. Dininan neng kalayan ning Dios. At king pamanuru na ing pekaimportante na ing tau liguran ne ning Dios. Kaluguran na katamu ning Apung Ginu. Pota mipatibayan ya ing kayang turu, kasi pu ing lalaking alipinan ning espiritu, marok a espiritu, alalu karela rening atlung areni. Matas ya dangalan, ala yang dangalan e. Bakit? Anya ilipinan ne ning marok a espiritu, marok ya e. Balamu mu ing sabian da, maina ya kasi kasalpantayanan. O yan, mipakanyan ya. Nya nang sabian da, e, keta ka, keta ka. Supikanyan-kanyan da ka, ala kang dangalan, ale? Pero sumatas ka dangalan, keni ka, kayabe ra ka. Dikit ku keka, kapatad da ka, ngana. Pero ita pin e, uling alipinan ne ning marok a espiritu, ala yang dangalan. Kaybat, uling alipinan ne ning marok a espiritu, ala yang kalayan. Ing tuturu na ning Apung Ginu, malaya ya ing tau. E wari pu, when you are possessed, nya by the term itself, possessed, someone is controlling you. Ating aliwang mangontrol keka. Yapin ing marok a espiritu. Alipan na ka nitang kontrol na ning marok a espiritu. Ating katataulian, sabian tamu, liguran ne ning Dios. Makananu ne liguran ning Dios, mipakanyan ya. Anya pin, meparusan ya e. Perusan ne ning Apung Ginu, mepapa ya, nga tamu sasabi. Makanyan ya pu wari ing lawe kening tau ngeni. Nya sabi ku kekayu nandin, e nya mu inulu. Pepakayap ne, by the term, mayap. Binalik ne itang mayap kaya. Anyang itabi ne ing marok a espiritu, binalik ne ing dengalan na ning tau ngeni. Anyang pepakayap ne, he liberated him from the one who possessed him. Balamu mu dininan neng kalayan, leko ne itang mamanalipit kaya, at meging yang malaya pasibayu ing tau ngeni. Anyang pepakayap ne, anti na mung sinabing, e tutung e ne kaluguran ning Apung Ginu. Kaluguran ne ning Ibpa, anya pin ngeni kinayap ya. He was restored to life. But more than that, he was restored to the wholeness of his life, and that is holiness. Binalik ne ing kabanalan king taung iti. Kaluguran kung kapatad, itamu ngan, aba marap ngeni king Apung Ginu, lalapit tamu kaya karing miyayaliwang pangayalipan, alipan na ning karokan ning kasalanan, ning miyayaliwang abuyut na ning yatu. Pero we are coming closer to Him. Bang kanita, ibalik na, titas na ing dengalan tamu. Nanu mang manalipit kekatamu, manalipan kekatamu, gawa na kata sanang malaya pasibayu. At paramdam na sanang pasibayu ning Apung Ginu, king ing Ibpa kaluguran na katamu. At panamdaman tamu ita, itamu naman luguran taya naman ing Ibpa. Uling basically, ing pamanuru na ning Apung Ginu, kaluguran kung kapatad, papakit na na ing tau agyu tamu. Na ing tau malagu ya, na ing tau atin yang pusu a liguran na ning Dios, at atin yang sikanan, kakayahan, a luguran ya naman ing Apung Ginu. O yan pu ing kekatamung mayap a balita ngeni. As we come closer to Jesus, we ask Him to heal us. Pakayapan na kata sanang pasibayu. Bang kanita manatili la dening atlung arening dengalan tamu, ing kalayan tamu, at migit king sabla, panamdaman tamu king kekatang bie, ing lugud na ning Dios, at itamu naman, luguran taya naman. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun ta keti ban pagmasusyan ding misteryu ning kekatang kaligtasan. Manalangin ta king Dios a mayupayang tutu, ban ikalat ne iting pagmulan ning kanwanan at bie king mabilug a yatu. Kabang karing balang kayadwanan, ngatangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang mitagulaling king bie ra king Dios, bang miyan tatabayanan king keyang grasya, manatili lang parating tapat king karelang pangakung sagra. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kapayapan, kayapan pilatan da ring bansa, ban king pangalutas ding piamanuan ding sablang bansa, misaupsaup la king espiritu ning pamitatambayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masulung na edad a daralan magdili-dili at ating kapansanan, balang manakit papamatula king lugud tang mikakapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan makatipun keti, ba tang mabiasang gumamit masalese karing bage king kasalukuyan a ipagkalub ning Dios kekatamu, bang antabayan do ring kekatang kaisipan karing bage alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, mananu na sanang ding kalam mu saupan ding manigapu mung balayan. Tanggapan de sana ibat king kekang kayapan ing karelang kayadwanan agpang king tangka mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ibie tala kaya ring ain ning gamat tamu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, daralan mi la keng kekang altar deting ain ning kekaming kasuyuan. Ipanalangin ming ikatula mu sanang tanggapan at gawan sakramentu ning kekaming pangayatbus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, kekeng katungkulan at kaligtasan ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, Ginu, banal a Ibpa, lubus mayupaya at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uling kapamilatan ning keyang pangabait, pigdala neng pamagbayu ing ketawan a atyu king magsayang miragsang kabilian, at kapamilatan ning keyang pamaylasa, bira no ring kekaming kasalanan. Kapamilatan ning pamibangun nang ibat king kamatayan, biklat ne ing dalan painturu king bie alang angga, at king pamaitas na keka, o Ibpa, biklat no ring pasbul ning banua. Inya, kayabe ring anghel at santu, kakanta mi ya ing dalit ning kekang kapurian, layun alang tuknang, ngami ngan pupuri. Tune ka pin banal, o Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye iti, Iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru ning Ginu. Ita ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan Mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ginu, mipasiknangan kapamilatan da reting mangabus a kalam, Ipanalangin mi, O Ginu, ing kapamilatan na niting saup king alang anggang kaligtasan, ing tune kasalpantayanan, alang patanat sumulung. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, ken pung March 3, 26th anibersaryo na pu ning kekatamung parokya, ing Good Shepherd Parish. Metung pu kareng gawan tamu ketang aldo a ita, ya pin ing pamamie lamak kareng kayabe tamu king parokya. Ausan taya pung lingap ning mayap a pastul. Agkatan mi la pu ring lomkas at ding madla a mamalut 500 a pesos worth a goods. Kabit la pu king green eco bag at idala yu king parish hall king February 28, magumpisang alas 9 na ning abak anggang alas 10:30. Pamie no pu ning parish ketang abak na ning March 3. Ngeni pa pu, tanggapan yu pu ing maragul a kapasalamatan kambe ning bendisyun. Dakal pung salamat. Ini pung me-announce, mengari ya mu pung balamu Secret Santa, o neng uli ngeni a Pasku, ne pu. Apikayari pu kasi ing parokya tamu, nung malyari sana, keng pamanyaup tamu kareng kaparokyang less fortunate brothers and sisters, maging yang quarterly, makatapat kening pabanua, makasaup tamu karela. Nya pin pu, agkatan da kayu nung atin pung bisang midake, lalu na pu lungub ta na keng maleldo kanyan, balamu mo itang kekatamung almsgiving, ayaman wanda, bisa tang sumaup, makasaup tamu pu. Kapamilatan na pu ning parokya, pantunan mi la retang lakwas mangailangan kesa kekatamu pu mangailangan tangan, pero mas lakwas mangailangan kekatamu, bala pung midinan kasaupan. Ing pung ikit ming pamikatagun for the first quarter, yapin pu ing anibersaryu ning parokya on March 3, 26 years ta na pu. Maragul a kapasalamatan at tanda ning kapasalamatan tamu, saupan ta la dening kapatad tamung mangailangan. 500 worth goods, ne pu. Makalulan king metung a eco bag. At kaybat pu, e yu ne yayabe ing abias. Uling pung ing parokya na, ya na pu ing bala keng abias, ne pu. Bidinan la na mga abias. Ken pung Martis, fiesta na pu ning Candelaria, ne pu. At atin ta pung misang alas 5 na ning gatpanapun. Karen pung simba, magdala ko pung kandila, bendisyunan da kayu, kambe ra ring kandilang darala yu. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.